Zesel dla Kocyndra. Wiecie, już kiedyś profesory ze zacnej paryskiej Sorbony podsztrihowali rola parodii. We średniowieczu jeden doktor z Auxerre napisał, że dla dobra człowieka jest skazane, co by błozeństwo, które jest naszą drugą naturą i zdało się człowiekowi przyrodzone, mogło się blank einfach wyżyć, chociaż raz do roku. Porównał to do fasków zegerującym winy mądrości, które chociaż raz do roku muszą być otwarte, co by wyloś nich luft, co by się nie popśniło wino. Tym luftem był zawdy ten srogi ludzki cuk ku kasprowaniu. Oznoma byli greckie mimy, ich niependalujące po bosoku planipedes, którzy osprawiali wice na rzymski Via Appia, tyż i wcześne chrześcijany, truc temu, co ich stręk cienkim kapelonki sztrofowali, włożyli se rola śmiechu. Został umieszczony we naszej duszyczce, co by mogła się oddychnąć. Łożyk święty Jan Chryzostom. Bali i w ten czas też na ostuda ichnim biszopom ludzie bajstlowali fajery. A to dzień Ejzla, albo Chrystusa Szpilmana. A poradzili ci się zasłonić ze Słoweckoma od świętego Pawła. Pumboczek wybrał razinku to, co i ptowate we oczach świata, co by blank zgańbić mądroku. Dzieje fechtunku ze śmiechem jest genau takie same, jak są śmiech, a wszelijakie próby kościoła i królów wstrzymowaniu weli gracków często się wracali. Po okresie wyparcia błozeńskich fajerów ze kościoła wrócili się one przy srogiej epidemii dżumy we połowie XIV wieku. Grunt był einfachowy, śmiech, norywne tańcowanie, jak i ostry seks był uznawany za medycyna ta na mur medycyna. Kejsić, jak wyczytał, co englanderski król Henryk II Plantagenet nadał jednemu Ritterowi, Rolandowi de Petour srogo i ścizna za zabawianie króla, robieniem kuldybków, hansztandami, kopytkami, gwizdaniem na palcach i, dajcie pozór, pierdzeniem. Ale to już jest blank inszobojka. Kajsik tam na ostatek XV i przy napoczęciu XVI wieku Kaspra Błozna napoczli mieć bez ocy, a w 1509 roku Erasm z Rotterdamu napisał wywołano pochwała głupoty, we której Błozna uznał za kogoś ważnego, a głupota uznał za siła napędową rozwoju ludzkości. Szczególną rolę pełnili Kaspry Błozny na królewskich dworach. Sprowadzali całkie życie, procne życie do ludzkich wymiarów, które miarkowali, ale i poskromiali szydliwymi auzdrukami łożliwe instynkty niemocnych na srogo ambicjo magnatów, wielmożów i samych królów. Tym, co wyróżniało bildowanego Błozna spośród studerowanych chłopów otaczających króla, było to, że Błozyn mógł godać prawda, w której filozof nie mógł wypowiedzieć bez słuzy o to, i że król będzie nierod i mogę go zawrzeć do heresztu, albo odkraglować go wam. No ale w pośród dworskich kasprów najbardziej geldowali cwergi, niziołki, łokytki. Na dworze Katarzyny Medycejskiej polski cwerg kasztelanic podlaski Jan Krasowski śmieszył Kasprową, ale też przysłużył się do wybelowania Henryka Walezego na polski tron w 1574 roku. Mniej do śmiechu było cwergom Pyrtkom w Imperium Tureckim. Kaleczenie ludzi nie uważowali tam w tym imperium Osmanów za coś ich złego. To też chowali tam nie ino eunuchów na potrzeby haremów, ale i głuchoniemych cwergów, najlepiej ze haladburdziatym basiskiem, kopfem na puk albo puklem, którzy figurą poradzili wywoływać gwizdziorski śmiech ich panów.
W Europie do chowania, cuchtu nigdy nie doszło. Na dwory trafiali przyrodzone cwergi i niziołki. Tak też było i we Polsce, kaj doszło do haju od cwerga między Stanisławem Dziobłym Stadnickim a Łukaszem Opalińskim. Błozny nad Wisłą fungowali od napocznięcia polskiej państwowości. W najstarszych kronikach polskich, gdzie natrafi na roztomajtych kocydrów. Na ten przykład, po bitwie pod Mozgawą w 1195 roku kleryk przemykał się za Błozna, co by się dowiedzieć o wynik tej bitwy. Przyłodzenie szajbniętego Śmiewy i Kaspra gwarantowało mu bezpieczność. Zaś Kazimierz Wielki, sam srogi biesiadnik i galant, usiłował zahaltować hormio poszczelonych szpilmanów roztopierzających się w szandy we Krakowie. Ale przyciągli ci oni nową welą wróz ze Władysławem Jagiełłą, który osobliwie miał rod zabawy litewskich skoromochów ze berami. Pośród błoznów, którymi tym tuplem upodobali się krzyżackie komtury, znajdowali się poniekiedy groźne szpiony, sznupoki, jak jeden istny Henene, przysłany Witoldowi bezsrogiego majstra krzyżackiego z Okonu. Ten istny występował też w roli Rittera. Siła już zaś karnewalowych zwykłów święta Iptów była też i nad Wisłą tak srogo, i że szwajcarski protestant Rudolf Hospinian, bawiący we Krakowie w XVI wieku, opisował, jak to panowie małopolskie klękali na parodii mszy przed obwodzonym Ejznem. Ale trzeba dopowiedzieć, że we polskich miastach, jak i we całej Europie mrowiło się prąb od szpilmanów, głupków, iptów, śmiewów, pyskocy, żonglerów, mimów, szauszpilerów. Ze fraszołków, berów i obracaniu poważnych zachów ad absurdum, jak mądroki go dają, już we XV wieku słynął wzięty polityker Wicenty ze Szamotułu. Podanie, chociaż fes bodlawo wygłosił swoje zdanie Stanisław Bojanowski, sekretarz ostatnich Jagiellonów. Nie byli oni urzędowymi śmiewami i kasprami, ale przytrafiało się, i że na dworach polskich błozny byli ryterami jak Olecko, Hanusz, niejaki Kulik, Kieński. Najbardziej wywołanym był jednakowoż korybut koszyrski, który zwajslował na dworze krakowskim klub, dechcie pozór, łożralców i słepoków, łożerających się pośród nieskorzejszych wywołanych politykerów i twórców we powodzi wina, roztomajtych szpasów i wicnych cuwali. Król Zygmunt Jagiellon, trud gniewliwego wejrzenia, poradził ścierpieć ten klub, a sam radował się hopsztosami 4 błoznów, których miał na kuście na wycugu. Szczególna pozycja błozna na dworze królewskim i w narodowej legendzie zajął snadną rzecą nasz Stańczyk. Poniekiedy mytlo się go ze Stanisławem Gąską, ale to była srogo różnica klas. Gąska to szpasownych kamrat podlewanych winem kaczmowych biesiadów na łączowskiej Stańczyk, to chnetci filozof i Ritter prawdy. Stańczyk do polu szczególnie fezdnignitorzą, a najbardziej królowej Bonie, w której nie cierpiał. Widział ci jej fałszność, przepadzitość i próby przejęcia kontroli najprzodzi nad familią, otoczeniem, królem, a nie skorzy nad państwem, z którego wykroła sechmet całko dzielnica, łumiąc przy tym prawo. Bestuż też mianował ci ją gadziną. Co ciekawe, Zygmunt ani myślał interweniować, wkraczać w obronie znienawidzonej bezszlachta baby, ale magnaty napiętnowane szpasami błozna, śniemi i wywołany pisarz Stanisław Orzechowski usiłowali nie ostawić na nim suche nitki, szlechtując Stańczyka jako człowieka miechem piźnionego i szmyrgla, kiereno dzięka o pańtaniu dawali zwolo na wygłoszanie bodlawych słówecek. Stańczyk nie szczędził wali króla Zygmunta, który chichrał się, i że jego błozy dał się łodrzyć ze przyobleczeniu krakowskim bisurmanom i rojbrom.
szlechtowniejszy to błozyn, co dał się łodżyć ze Smoleńska we Moskwie. Odpowiedział wtedy stańczy królowi, temu królowi, który utracił tak ważną twierdza w 1514 roku. Stańczy gniewu we swoich opakliwych, bodlawych wrogach odosobniony. Był to przeca czas srogiego wyrozumienia we Polsce bali ku inteligentnym błoznom. Kanclerzowi koronnemu Krzysztofowi Szydłowieckiemu i jego kamratom, magnatom, łopołożył się powiedzieć kanclerski śmiewa niejaki Bieniek. Ale zimie srogie panieńsko, srogsze od samego kanclerza. On mojno jednego błozna dla uciechy, a joju zaś mu ich tela, wielu sam jest do kupy. No i następcy wywołanego Stańczyka, Polon Beduka, Niemiec Kleindienst, Szpaniol Sebastian Guzman albo Grek Aleksander Diogeni nie szafnęli już takiej znaczności, a tym tuplem i legendy Stańczyka nadwornego błozna Aleksandra Jagiellończyka, Zygmunta Starego i Zygmunta II Augusta. Małżeństwo w tych czasach stawało się w życiu ludzi wolnych. Stylem życia takie błozeństwo się stawało. I no ludzie świadome swojego wertu, siły państwa i demokracji szlacheckiej, a nade wszystko tolerancji wieloreligijnej Rzeczypospolitej, poradzili się zesia śmiać bez wymiarkowania urwy na humorze. No i bardziej linkali się śmieszności we Sejmie, dajcie pozór na to. Ależ pasowne szlachcice mieli radę błoznować, co by fest ugrypnić sobie większym życiem. Jeśli to jest znamienne i że błozny wicmany ustowają śmieszyć i tracą się ze polskich dworów w czasach usłabnięcia, a zatem i obalenia Rzeczpospolitej. Jeszcze król August II we tym poradził wyrobiać tak, że to się błoznom nie śniło. Jego syn, bardziej rułowaty August III, dał się zabawiać bez niemieckiego błozna Kijana, co wiekowi o szpasowności, gdzie tak ciężki jak szpaszność władcy Saksonii. Ale już ostatniemu królowi Polski Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu blank cudzo była estetyka błozna i nie dał zwoli na żadnego blank wicmana na swoim dworze. Postać błodna odrodziła się dopiero nic z korzy, ale już we nowej postaci i figurze. A dzisiaj? Jeśli błoznowanie nie ma k temu często warunkiem jawnego zaistnienia w einfachowej świadomości, kuknijcie na tych naszych pompoczków, odpuść mi ten grzech, politykerów na Biejskiej we Warszawie. Jeśli nie idzie tam ujrzeć naisto srogich błoznów, no można cyrkuśników i kasprów ololo, co by nie ubliżować richtycznym królewskim błoznom, takich jak Kępa Kurski Arłamowicz, Paliko Dnelly, jak i tam Seneszyn we tańcu z gwiazdami, a pocięgiem na bańturzone 2 cwilindry. Abo te wszystkie bizygony Kasperle i Augusty we tych sejmowych komisjach. No ale to już jest polityka i miona blank już nie bawi, blank mi nie ma przy niej nic do śmiechu. Wspominał Kasprów, Błoznów, Kocyndrów, ojgień z Pnioków.